Helo, bore da, croeso i bont y pridd. A'r bont hyfryd yn mynd jyst o afon Taf. A dyma Mostar, a dyma'r Stari Most, yr hen bont. Felly gair Slafeg am pont i Most a Stari yr hen bont. Felly dinas Mostar, te cant o bobl yn Hertsegofina, lle mae Bosnia ag Hertsegofina. Hertsegofina ydy'r rhan, un pumed ar y gwaelod i fod pwrpas. Dinas yn gan mil o bobl, swnau hyfryd lawr o Sarajevo, trio 2 awr yn y car. Mae'n fel gyrru trwy Eryri. Mae Bosnia i gyd fel Eryri, ond bod e dwywaith y maint. So mae'n edrych am Gymru, dwywaith y maint, llawn Eryri. Dyna'r fras wedi sy'n mae Bosnia Hertsegofina yn edrych. Felly dyma Stari Most. Adeiladwyd hi gan Swleman, fendigaid yn 1570. Ag mae'r gair Mostar yn dod o'r Mostari, sef y dynion oedd yn gwarchod y bont, os oedd bod rhywbeth mor bwysig. Mae'n deithiwr Twrceg yn dweud bod e fel bwa enfus pan mae'n dod yma. Mae'n bort hardd iawn. Dyma'r fersiwn newydd, hynny yw. Chwythodd y Croatiaid y bont o lan fyna, adeg rhyfel Iwgoslavia yn 90au. A mae'r bont sydd dan ni nawr wedi hael adeiladu tua 20 mlynedd yn ôl, ond i'r un drefn. Felly, mae Hertsegofina ardal Croat iawn, so pobl yn cael dewis bydd rhan mwyaf o pobl Hertsegofina hoffi munio gyda Croatia, ond mae Mostar tua hanner a hanner Bosniac a Croat. Mae'r ddinas di rhannu'n ddwy, mae hynny o ran poblogaeth, felly mae'n tîm bach fel yn Gogledd Iwerddon neu Ysgrifennu Belfast, mae'n chi 2 gymuned paralel. Felly byddai'r plant falle mynd i un adeilad o 2 ysgol wahanol ffwd, un i'r Bosniacs, yn dilyn curriculum fwy Moslemaidd a llall i'r Croatiaid, yn dilyn curriculum fwy Catholig a hefyd Croateg. Felly, bod ni'n ddinas yn un, mae yna 2 gymuned, mae yna 2 grŵp pêl-droed, felly mae fel Glasgow, Rangers yn Celtic hefyd. O'n i'n meddwl falle bod yr afon oedd yn rhannu'r gymuned, a dyna pam bod y Croatiaid wedi dymchwel y bont yn 93. Ond na, mae'r rhyngiad cymuned yn fras, lle ys chi'n gweld mae'r tŵr eglwys fanna, so falle bod chi'n gweld hwnna. Hwnna ydy'r, mae'r Croatiaid wedi bod pwrpas i'r ochr llywinol draw fanna, a wedyn mae'r Moslemiad yn fwy o flaen fi fan hyn. Yn y stryd dwi yn nawr, so dim ond nhw 5 munud lawr y hewl fyna. Mae hale, enw Twrceg fi'n cedi. Lot o cyfrobiad rhyfel fyna. Dynion ifanc a hen neu lladd rhyfel. Mae'r stryd, lle eto mae tîm bach yn Belfast, chi'n gweld y cyfrobiad rhyfel bychan yma ar y stryd, felly mae hwnna i gael. Felly mae'r rhyfel yn dal yn gryf iawn, wrth gwrs, dwi'n tristig sy'n wedi pan dal i taxi mewn i ddinas o'r maes awyr, gyrraedd yma y bachan iawn y fideo ymlaen yn rhyfel 18 oed. A then Bosniac, wrth gwrs, wedi amddiffyn i deulu. Bachan ifanc o'n i'n llogi'r car, roi'n maes awyr, yn dad yn rhyfel. A mae'n amgueddfa i gofio fel rhyfel arch i laddiad yna, fe golli frawd 33 mlynedd yn ôl i'r cystwetha yn y rhyfel. Felly mae'n front iawn hynny o beth. Mae'r ddinas yn hardd o'r hen ddinas, mae'n wedi cadw dwchbyth i comunyddion. Mae'n wedi cynnig i peidio dymper popeth, a mae'r hen strydoedd pobl sy'n cedig ar llawr. Mae'n ddiddorol, mae'n lle da, dwi'n gweld lot o'r bobl o wledydd, wel, pobl Muslim yma, felly dwi'n meddwl os mae Twrcia yn dod yma, mae Twrceg yn cael dysgu fel trydydd iaith yn ysgolion, Bosniac yn sicr, falle ar ôl anwyneg, Saesneg yn iaith gyntaf, mae'n pobl yn iaith. A oedran fi hefyd. Hynny yw, mae'r ddinas yn hardych chi'n callach, sa chi'n gwybod beth sy'n digwydd yma. Chi'n gweld lot o fenwod ifanc yn gwisgo'r penwysg Muslim, oedd hwnna yn rhywbeth sy'n digwydd eso'r rhyfel, lle mae pobl sy'n dangos hunaniaeth cymunedol, cenedlaethol, llefyddol, a mwy o rhywbeth yn mynd i ddeud gwisgodolig a Serbiad yn mynd union gred, felly mae hwnna'n rhywbeth. Felly mae bod yn Bosnia'n codi lot o gwestiynau fi fel cenedlaetholwr, os dydi crefydd ddim yn bwysig i fi a rhan mwyaf o'r hunaniaeth Gymreig falle. Dyw'r rhaniad na ddim wedi bod. Wrth gwrs, iaith yw peth pwysig efo pawb yn ein siarad yr un iaith. Yr un iaith ydy Bosniag a Croatiag a Serbeg. Felly mae hwnna'n
rhyfedd, a falle betawn ni'n dod i'r Australia, byddwn ni'n cael eu ffordd i'w cyslaw, achos byddwn ni'n gweld pwysigrwydd o rhaniadau crefyddol a mewn ffordd o'r iaith a'r diwylliant yna byddai'n bwysig i fi. Felly mae'n cwestiynu lot o bethau felly. A ddim, mae'r teithio yma yn ffad, felly mae sgyn dod i'r Bosnia. Mae hoffi'n tua 5 felly 3 bachsyn o'r fwyd yn hawl i'r amser 5 pint. Felly roedd ni'n salad Bosniad gyda i o ran sef iogurt mi'n gwybod fan hyn, sa'n cael ei 5 pint. Mae parcio'n rhad yma. Mae llety ges i oedd yn 20 pint fel pensiwn, dwi'n stafell a cawod. Felly mae'r lle rhesymol iawn i fynd iddo. Felly mae'n lle diddorol, chi'n gweld o olion gwlediad hyd y strydoedd. Ond mae'n dipyn o waith adeiladu yn ymlaen a mae'n dipyn o dadleg pwysig dath i'r tai. Ond dyma Mostar, dinas o'r bont, felly sawl munedet. Chi'n gweld fyna, a ydych chi'n gweld yr afon, mae llanciau neidio oddi ar y bont yna, fe wneud syniad YouTube, a hefyd mae yna platfform deifio fyna, a dyna'r tŵr eglwys Gatholig, mae popeth draw fyna i bob pwrpas yn Croatia'n Gatholig. Ond dinas hardd, mae'n cwm, mae'n debyg iawn i Gymru mewn ffordd, beth chi'n, o ran hyd y cwm a lled y cwm, mae'n debyg iawn i wle'n y cymoedd. Dyna Mostar, dinas.